ទេវតាសាសួរថារបស់អ្វីដែលអ្នកប្រាថ្នានៅប្រយោជន៍មិនគប្បីបកុលឲ្យគេនឹងគឺព្រះអង្គសម្ដែងថាខ្លួននឹងមិនគប្បីបកុលឲ្យគេទេវាលែងតែព្រះបរមពោធិសត្វចេញទៅនឹងឲ្យព្រះបរមពោធិសត្វព្រះអង្គអាចស្ម័គ្រចិត្តដើម្បីនឹងទៅធ្វើជាទាសកម្មករបស់អ្នកផងទេ ដោយព្រះអង្គបំពេញនៅបារមីដើម្បីត្រាស់ជាប្រពុតហើយដល់ទៅយើងទាំងអស់គ្នាគឺមិនអាចទេហើយក៏មិនគួរថានឹងបកុលខ្លួនឲ្យទៅអ្នកណាគេធ្វើអីតាមចិត្តនឹងខ្លួនយើងនោះដែរទេហ្នឹងឯងជាពិសេសទៅទៀតហ្នឹងគឺថាយើងមិនគួរបកុលខ្លួនឲ្យបាបប្រមិត្តរៀបចំចាត់ចែងជីវិតយើងហ្នឹង មានពេលខ្លះគឺយើងព្រមឲ្យបាបប្រមិត្តនឹងរៀបចំចាត់ចែងជីវិតរបស់យើងឧទាហរណ៍ថាយើងបកុលខ្លួនឲ្យទៅនៅក្នុងបាបប្រមិត្តគឺមិត្តពាលនឹងណែនាំយើងហ្នឹងក៏ឈ្មោះថាបកុលខ្លួនដែរហ្នឹងហើយយើងមិនគួរបកុលខ្លួនឲ្យទៅអញ្ចឹងទេហ្នឹងហើយព្រោះវានាំឲ្យយើងនឹងគ្រោះថ្នាក់ក្នុងថ្ងៃក្រោយមានបកុលខ្លះហ្នឹងដូចថាបកុលខ្លួនថ្វាយជីវិត ដល់គ្រូបាអាចារ្យដែលជាជន់មច្ឆាទិដ្ឋិអញ្ចឹងក៏មានដែរដោយសារតែខ្លួនជាមនុស្សល្ងង់ពេកហ្នឹងឯងអញ្ចឹងគឺថាវាមិនអាចដើម្បីនឹងបានសម្រេចនៅប្រយោជន៍ទេវាទាល់តែខ្លួនឯងមានសេរីភាពដូចជាសម្លាញ់របស់ព្រះសារីបុត្រនិងព្រះមហាមោគ្គល្លានោះ កាលដែលព្រះសារីបុត្រនិងព្រះមហាមោគ្គល្លានសម្រេចជាសោតាហើយមិនទៅ បបួលលោកគ្រូឈ្មោះលោកគ្រូសញ្ជ័យប្រិយពីជុដើម្បីនឹងចូលគាល់ព្រះសាស្តាតែគ្រូសញ្ជ័យនឹងមិនព្រមទេមិនព្រមមកជាមួយទេព្រោះមានតិធិមានអ្នករឹងថ្អឹងមិនចោះចូលក្នុងសាសនារបស់ព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ទេអញ្ចឹងទៅព្រះសារីបុត្រនិងព្រះមហាមោគ្គល្លានក៏គោរពលាលោកគ្រូអាចារ្យនឹងមកកូនសិស្សរបស់គ្រូអាចារ្យធ្លាប់ជាសម្លាញ់នឹង 550នាក់ទេមកតាមព្រះសិរីបុត្រនិងព្រះមហាមោគ្គល្លានឹងដោយសារតែ250នាក់ទៀតហ្នឹងគឺថាមិនព្រមប្រគល់ខ្លួនឲ្យមកតាមសប្បុរសទេគឺថានៅប្រគល់ខ្លួនឲ្យទៅគ្រូអាចារ្យថ្វាយខ្លួនជាសិស្សហើយក៏មិនហ៊ានថាទៅចោលគ្រូឬក៏យ៉ាងណាអីទេគឺថាខ្លាចគ្រូនឹងកំសត់ឬក៏ហ្នឹងហើយ ខ្លាចគ្រូនឹងអស់យុះអស់អីចឹងទៅណាណាអញ្ចឹងទៅគឺថាអ្នកដែលនៅជាមួយគ្រូសញ្ជ័យនឹងអត់មានបានសម្រេចគុណធម៌អីទេអ្នកដែលមកតាមព្រះសិរីបុត្រនិងព្រះមហាមោគ្គល្លានទេទើបបាននៅប្រយោជន៍នឹងណានេះជាអត្ថន័យមួយដែលចង់លើកឡើងថាពុទ្ធបរិស័ទយើងដែលបានបកុលខ្លួនមកក្នុងបរតនត្រ័យគឺថ្វាយខ្លួនថ្វាយជីវិតនេះ ក៏មិនមែនបានន័យថាជាការថ្វាយខ្លួនដោយយើងឲ្យខ្លួនយើងទៅអ្នកដទៃឲ្យគេប្រើប្រាស់តាមចិត្តហ្នឹងហើយជាខ្ញុំបម្រើគេឬក៏ជាស្អីស្អីតាមចិត្តនោះទេណាការដែលចូលក្នុងប្រតនត្រ័យគឺថាយើងមានសេរីភាពដែលខ្លួនយើងពុទ្ធជាម្ចាស់មិនបានជិះជាន់នៅដំណើរជីវិតរបស់យើងហាមឃាត់បិទបាំងនៅសេរីភាព มันเอาយើងទៅកាន់សាសនានេះសាសនានោះมันเอาយើងជឿយ៉ាងនេះជឿយ៉ាងនោះព្រះពុទ្ធអត់បានហាមទេគ្រាន់តែព្រះអង្គបង្ហាញហេតុផលព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ទេព្រះអង្គអត់មានពរិការហាមប្រាមឬក៏ដាក់ពិន័យតឹងរឹងអ្នកណាចេញពីសាសនាព្រះអង្គហើយនឹងពិន័យត្រូវប្រហារជីវិតឬក៏ថាត្រូវបង់ប្រាក់ឬក៏យ៉ាងណាយ៉ាងណីអត់ទេគឺអ្នកនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាសូម្បីតែបួសហើយក៏ដោយសឹកលាចាកសិក្ខាបទនឹង ទៅសាសនាផ្សេងក៏ព្រះអង្គអត់មានថាអីដែរហ្នឹងជារឿងរបស់អ្នកនឹងទៅឃើញទេដូច្នេះព្រះពុទ្ធជាម្ចាស់ព្រះអង្គជាម្ចាស់លទ្ធិពុទ្ធសាសនានេះព្រះអង្គអត់មានច្បាប់ដែលថាត្រូវរឹបជាន់ដោយថាបៀតបៀនអ្នកណាម្នាក់ទេអ្នកណាជ្រះថ្លាក៏ជ្រះថ្លាទៅអ្នកណាមិនជ្រះថ្លាមិនចូលចិត្តទេក៏ថយទៅវិញទៅ นั่นไงคือศาสนาพระพุทธเจ้าม่จ๊ะคือลัทธิประชาธิปไตยจังเด่นอาจมีโดยถ้ามีการเกียบสงกัดนั่นไงหรือก็มีการนั่นไง
biệt biên cẩm rất đã ao giằng na giằng na ở thế đôi chỉ riêng ca để xả sơ ca phơi tiền ấy nín hết và bột và ăn bàn đã tô dương rồi có thả và ăn bàn cẩm rất ao dương phơi giằng mây giằng mây thế nè na phơi bán có phơi tới nè na phơi vẫn bán cứ từ tam tổng nào để sạt lô cũng chẳng thể và ăn miền bán từ biệt biên đã cẩm hết ao giằng na giằng này ấy nó có tê đài nâng ấy việc khó hầm bị chấm bạp tương lai tương buông khôn ông lô mua chấm nuôn tiền đã chấm bạp khá cứ thả nà châu bò hái chân thì với bà này chẳng cứ thả nơi khôn ông Phật Thánh Na này đã thọp châu của châu nâng ở nơi tới can để xa tới sắc xa thô là bà ăn tới nè chân thì với gặp ăn ăn miên thay vô tục bay dây đài và Phật chìa mà trả thế đó và ăn miên bàn vô tục bay sát nà mùi tê còn là thả nè đã phơi ấy nè nâng từ tua khôn ai mình men và Phật chìa mà chép và ăn nè đã tô ỏi tê nè nâng cứ lạc thị Phật sạc sá cứ hình chẳng chẳng bàn dưỡng miền Việt Sá tiền miền Việt Sá nà đại dưỡng bàn châu qua bà tà nạ trái hai miền bà Phật chìa Phật thạc bây đá ọ cha nâng ngài chìa bà Phật ai cử rì nè bà ăn ai cử rì lưu lục tiền bà ăn chìa sạch sân thịp hiệp và ông chi ác kẹ bộc côl miền bộc côl nà đôi và ông chi bộc côl để prasacha nơi dịch đây prakan và ông trung prakha nơi sacha thô nhang nè đất tây ơi chìm cho ba nơi sacha thô đây và ông prakha nô nô này nè này sắp tới dương miền ảo ca đầm bay nâng mọc sắc xa nơi vật thô đã bảo ông ní dương chặt độc thai dương nâng người miền liệp miền sầm nang cai lây nè nâng ngài đã mơ sasana đất tây sasana khla nàng ấy miền đó thân tha từ sầm lấp sát bồ chiê pre hay chẳng thơ đây thà pre treo ca chịu vật sát mà rồi mà pon mà mơn nàng ấy rồi có thà lập thị mùi chấm nuôn pre bỏ kế cái pre tha ao sầm lấp sát sầm lấp mà nu pro mà rồi say mà rồi cha mà rồi khmê mà rồi ấy chẳng tới na đầm bay liền ba rồi có thà đầm bay nè chiêu viên nơi ôp trộp chẳng rai sắp cướp bạc ca tặng ơ ai bà bốt bà ăn ạc đài lại thôi chẳng thế nâng ảnh hay nế hay dương bàn châu can lạc thị sà sà nà bà bốt nâng nế khơi dương miên sầm nàng thế ai bà sân chìa bà bốt bạp dương ai thôi chẳng hay dương can sà sà nà bà bốt bạp thảo dương sầm lạp sát ni mà rồi pi rồi bay rồi rưu cơ thả sầm lạp sát đầm bay liền ba rưu cơ thả sầm lạp sát đầm bay ca pi ô bà trúc chừng rai ấy, ấy chẳng tư nà nâng và dương thưa tam dương bà bài tay Phật Phật ở đây Phật dương chân á tiền rừng dương sầm lấp anh ấy chỉ rừng bỏ dương á đó tại Phật Phật đại Phật dương chân tê nằng ấy về miền đại sát sanh mui chấm nuôn tay Phật nọ đối với thà sát sanh kha cái khơi sát mà rất bao chồ prey tiền bao à bao chồ sọc chulu làm mang ấy chồ sọc chân tê cái sầm lấp cái ấy chân tê nằm bay cùng ai bên chân rai cái thà bởi miền sát chồ sọc nó chân rai chẳng nói mình sầm lạp tới đầm bể bắt chẳng rai vì tới chân chân với nhá nữa hồ đau bằng ca tới chia miên à ấy rộp bám say say trót ấy nắng hơi nhiệt giống khơi nhận à nắng dương à lấy con là thà là bám cái máy con là thà dương thưa chi đầm nang ấy thà ô miên sạt châu mò hơi có và hà bành ấy là thnu ấy chẳng tơ nắng gọi là lên chi là bám ấy nữa vừa đây vừa thà thiệt bật vô lên chân mấy là nắng khó hay nâng này vô lần chân vô tham miền sạt châu nông sọc dương hai tờ ban bia cầm ao miền chừng rái nó khó bắt á nâng này chừng rái bia mệt mò bị sạt nông châu sọc á à phep chừng rái nông bia mò bị ấy chừng rái nông mò bị ba bậc cam bò dương là dương ban sàng tàu quá nông mùi hay chừng rái mùi tiết mò bị cái lè ba chỉ bò nông pì nâng này ba pì tây tát bông thì mùi nông cái lè ba chỉ bò là nông mê chừng rái hay chừng rái để thông bông phớt chừng rái ba chỉ bò cứ chừng rái cái lè tao là ha nâng ấy sập hiệp lụp lún sập hiệp isa nâng ấy sập hiệp khăng cào vùng quê vùng quan anh ấy chìm mê chẳng rai khăng bẩm phật nông chịu vất rồi bỏ dường từ rồi chẳng rai gì nữa có mình smart chẳng rai bạc tầng đài nâng ấy về tới chia khơi chẳng rai sen sen như thế bàn lạt thị sen sen để ăn men chỉ lạt thị Phật sát sanh về khơi chẳng rai cả pi cái lẽ đến về tới chỉ khơi chẳng rai cả pi bộc cồn ni cả pi bộc cồn nô hốt đó thả khănong phụ sát sanh priem đối với khănong phổ vua tất tha mang kỷ lịch cả
ấy chẳng cứ thả nè na khơi bụ chẳng đi lại chẳng vô tật ốp mà liền phânê vô tật đôn tật cổ ốp mà liền phânê kì thả khơi bụ chẳng đi lại về nọ mà chẳng rai phânê mà liền phânê tế cứ thả nè nâng vì chụp từ rương chẳng rai chụp từ rương xôi ấy chẳng thơ ấy bà để bà tam phânê ấy chẳng khơi ấy à cọ cọ chẳng cứ thả liền phânê ấy chẳng vì tớ hình chẳng à liền à phânê hàng cao nâng cứ thả chẳng tam bết mình chẳng ngày đã và bốn chia mình chấp ông ngồi dừng liêng phần này phần tai mình liêng chẳng thể cứ liêng tam để dạng này cá sừng ruộm khơi như ruộm lõ mình lõ cứ sừng ruộm cầm ao chập chập bẹ cầm ao nhiên nhám cầm ao khăn cao nó không ruộm nổ nổ nó để liêng tam và bốn chia mình chấp nè và ông miền tàu ao một liêng phần này mình tên và tọt nằm phần này được cái thà liêng tất cái ô liêng ấy cái thà vừa chia ra chẳng rái tam đặc biệt này cá liêng chẳng nó tệ ngày nè khơi nát thi và bốn chia mình chắc là o và phần nè đại dương ai cần và bốn sát na bà nâng à người này pháp xuất đập lâu là o lâu trăng hai miền đời thà chỉ hai pal po tang là o chẳng tới mơ mơ nhận nhom bốn bò đi sát và dương khơi như bạc cọ hai dương on chợ dương cái thắng dương khơi như bạc cọ hai bên nam ở soi chẳng dương từ liền mục nè lục mục và xa sân tới cùng ở bị soi tiệt ai chăng chăng ai vàn nó vì chia riêng bạn để bạn trâu đấy vì mình trâu thế vì kho kho mà rồi phía rồi mà ông tiền vì ở bên chỉ hai chăng thế ai vừa post chia mình chát bảo ông ao dương sừng ruộm sôm bay từ khơi ruộm lõ cả đấy cầm thang lại ruộm bạc đó sôm bay từ ruộm lõ cả đấy ai từ khơi hai chồng chồng bẹ nhiên nhám nó chẳng rai bạn thấy và ông sầm tai nơi khôn ông ăn cô tranh này cài đó ông sầm tai hà nẹt đá khơi như ruộm hai nè vì khâu nát khơi như rụp hai chỗ chuẩn bẹ nở rụp nó do đại suy mà rụp nên ở khóa là o chiềng thấy nè khơi như rụp mình là o hái khăn on chật bạn để khẽ thân năng thân lại chỉ mùi rụp nó do đại suy một chạm đại suy hái đốt ở đau cả hòm là ngày đốt đại trong cả hòm nó hay rụp nên khóa là o chiềng mà nên bị khâu đằng lái đằng nào nó pro hai rồi vậy pro thả ca để khơi như rụp là o hai chợ chấm bẹ khơi như rụp mình là o hai à on tàu chết nên chỉ hai này sẽ đầy tốt ở ca đầu dú ăn vay này nhé cài lên chiến đầy sẽ rụp để một phần chặt rụp phần những từ tiền nó vào ăn sầm đầy chẳng vì chẳng rai được không chết để cho chấm bẹ để cho ông cũng nôm để khơi như kê hai on chết khơi như kê hai tàu chết chẳng nản chân nhiên đi ấy ấy nó ăn nó ấy để mê chẳng rai nó viêm men chẳng rai một bị cả khơi như rụp nâng thế vẫn đã chẳng rai nâng kề lẹ luôn ấy nè cao tới chỉ ba bạc của sao chẳng người ta nâng vật phật chia mình cha bảo ông prab rừng bật nâng ấy chẳng nâng chỉ vật chạm thay nhưng tới bà để bạn chẳng này sân chỉ ban khơi ấy hay nhưng mà chạm vô được vô chật độc đại nông chật về chữ ấy nâng ấy rừng đấy chỉ rừng ạ của sao bị bà khơi như rụp là o cả đái rụp mình là o cả đái nè nâng ấy về mến tha mà nè ăn côi khơi từ rụp là o nồi nà nhận nhiều bột bò đi sạt cật mờ nhẹ đá che thật khơi như rụp là o là hột bàn mà chỉ vật nó nâng ngày sôm bay và bột chia mà chắc có phải ăn tao khơi như rụp mình là o khla khla chẳng đai lư sầm lấy mình bị rôn chẳng đai ai dân bờ khơi là rụp mình là o dân cái thai chẳng rai rụp nu mình là o chẳng rai vì mình chẳng rai mà bị rụp chẳng rai mà bị dân tơ hà rụp nâng à chặt to tơ nâng rụp nâng nâng sầm lấy nâng à nâng ai mê chẳng rai nó nâng ngày xong bây từ cái chê dương cái đây tha ao dương á bịa tầng ao nâng á vì mình chẳng rai ấy bà màn thế vì mình chẳng rai smile tầng dương khăn tọp to từ kê bình thế à bịa từ cái đây tha ao dương ấy nâng á nâng dương tự đăng tha bịa tầng ao nâng vì mình chẳng rai smile nâng dương khăn cao từ kê bình thế vô này chẳng nhận nhau một bò đi xa tầng ao à bịa cái chê cái đây tha ao dương nâng bịa nâng mình chẳng rai smile nâng dương khăn kê thế nâng à bịa cái đây cái tha cái chê cái này dây đam cái này dây bị mốc bị cay bị ni bị nô bẻ bùi ấy dạng nào dạng này nâng à nâng viêm mình chẳng rai smart đừng dương on chặt đừng kế hai chong cầm nung đừng kế tệ pro à bịa cái dây vi chẳng rai trăm mà thả lứ sầm lấy mình bị rô chặt tha chẳng rai tí thì cho vì mình là ó nó bởi tại viêm mình chẳng rai ấy ao dương thẹn nở độ thẹn prai đời xa bịa nâng tệ chẳng á viêm mình chẳng rai nó mà dương thẹn nở độ thẹn prai đời xa bịa nâng tệ nâng này vẫn thấy bịa tầng o nó bây giờ chơi prà prà bây giờ chơi pichara ná nhưng ai do bịa akro akro nó một chia ca pichara ná ở bồm chật và to tiệt bản nhưng do ca bịa akro akro nó do một chia opama mở nhưng mình cua na này dây bịa akro nó tên là na mà nhẹ thì
pro ấy pro pe ni kê này dễ đại dương dương ở sờ bài chết đấy chân bờ dương này dễ kê đại đại từ kê vĩnh kê của mình sờ bài chết đôi khnì chân dương do pịa năng ấy giờ mà bị chà na kêu bẹp thiệp cả bê ta chết thảo dương mình cua chê kê dương mình cua này dễ ạ bị kê tê và kê lư vĩnh có kê mình sờ bài chết đôi từ dương lư bị kê chẳng đại mấy chàng tiệt chà na thà đấy chị ạ à, có sao bị bạ tam phải trò chia thì tao từ lư chẳng ngày nãy tao từ lư chẳng mà giang tiệt dương kết thả dương kết thả đại kỳ thả năng chôn cáo có chỉ riêng xăm hai xăm pha bọc kê đai vì mình sẽ là thả ao dương kê sẽ là cọ tê chẳng hết á vì miền rừng khá dương vì thôi khó đai bạn là kỳ thả năng năng ngày vì mình sẽ là thả kê à cọ thằng ọ nô tê anh năng dương tao bị cha na chẳng để chôn cáo dương ắt ban mê cùng họ luôn ai nhá ai nè thả ai dương cứ sợ đặc kỳ ạc rõ tăng ọ và ta bây dương chê phía cha na tới dương tự đăng thả ô kỳ thả tí lô dương khó tần này thả nó ai dân tới vì chưa cần chọn đại bịa tăng ọ nó vì chưa cần chọn mùi đầm bay cai đầm rau dương đại bịa năng vì mình bị rô mến bần tái thư ở dương lọ thư ở dương sát chưa cần chọn mùi cho bằng chẳng cái lô vì miền bật kỳ thả dương ạc rõ nâng thả dương ạc rõ mên đại rì tế khăn ông rương nâng chẳng hết na nâng ngày không đường nâng bậc thà cọ mến dương cài luôn bậc thà mình là cọ thế dương có mình chỉ chọn cam pi ấy nâng nẹt thà đài nẹt đà thà là nô tổ tuôn tề hay nè anh nâng đà thà tổ tuôn pịa mình là o pí pí kê nâng nâng ngày tu pịa mình là o pí kê với mình chỉ riêng à cọ nông hay nà nhiệt nhiều put bò đi sạt riêng xây xây sạt bằng cọp riêng là o riêng à cọ không nâng tổng o riêng là o có miền riêng à cọ không nâng ai chưa rương ạ cọ ưu tiêu thả bị xa xa ấy chẳng vì mình bà cọt thả sẽ ta lọ xùm rạp dương nôi đã chừng cá là ca xa xa nâng vì thua ở dương plơn plơn ở dương vông vinh vông vọn ở dương nhọp nhổ ở dương thua khó chuôn dương thua khó tế bần tay kê xa xa thả lọ hỏi trâu hỏi dương thua bần to tiệt dương prăng prăng thua bần to tiệt gây nế đại xa ta dương thua hai kê xa xa ấy chẳng bị xa xa khác vì mình bà cọt thả lọ tế à rừng dương thưa khổ so nắng nắng kê thật xa đá dương dây khổ so kê thay dương dây trâu đá dương ngục bông là thưa ấy khổ so kê thay dương vụ kè à nắng cái đại thà thưa dương nắng vực canh đại ngục chụp tâu nửa khăn ngọm bơ bạp nâng mà giang thiết xong bay dương thưa trâu cơ đòi à kê thật xa mà rồi phía rồi kê thật xa thật xa thật xa thật xa bê chứ nà kê thật xa dương á à mình bật thật là o đấy kê thật xa mình khó thế nè thật xa dương kê mình khó thế rồi dương ban thưa là o mến kê thật xa dương mến có bà ta dương luôn ai để dương bị cha na tới dương cho chùm bẹ nâng à ca thật xa nâng à à cả lại nâng đang dương cho chùm bẹ nâng ca thật xa nâng à nâng ai để chỉ rương mũi khó rạp dương nâng mà bị ấy thả nâu bê là dương cho chùm bẹ nâng bẹ để kê thật xa thà dương là o dương là o nâng dương bị plik plik dương vị phật luôn bật băng sạch tê sự tập than thì pasana ăn miên đi cho chấm pẹ lô lô pẹ về nhìn bọn nóng pẹ sạch xa nâng hay nè nâng ngại kê được xe được xa kê nì dây được xa bị mộc bị cào ấy chân tới ai niệm về nhìn bọn đại đồn được tam nâng chân tới chân tới thưa ở dương nâng viên mình là o nè thưa ở dương nâng viên mình là o đại chân ban đây thằng pẹ sạch xa khác viên mình bật cót tha là o mà rồi phía rồi tê dương cũng châu chật bê nâng ngày ai vừa ở dương slap á thì nâng ngày nhiệt nhôm bột bò thì ta thọp lứa nó bị không ai dương sờ xa ai slap bằng áp ai rô nó bị pi nâng nâng ngày sờ xa ai slap bằng áp ai rô vì miền rừng khác kê được xa dương và đây dương vừa ở miền nào vây để kê được xa nâng phong kê ra xa thầy dương chê và đại dương ắt chê đôi kê ra xa phong kê ra xa thầy dương là o na và đại dương vị ắt ban là o đôi kê ra xa đằng phong đó ngày cao kê khơi nhầm bơ bò dương vị ắt đôi à vây đè kê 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 thà là o bịt ngày muốn ở cao một tiết kê tháo ắt cả thì khơi nè nhưng à kê ra xa hô âm pi cầm rất đại dương miền đó na ở đó mình chăm bài trâu ca ấy pê tê và đại bộ côn môi dùm nốn chê thầy chọn bàn pịa xa xa bị kê xông bay thà à quay được luôn mình miên nó có chẳng ao kia được sai chẳng đại là ngày đầu nhận dùng bột bò đi sạt ụ thì họ thầy dương cò ai chẳng ao kia được sai thầy dương miên là mấy vậy dương ăn miên phong nặng ai dương cò sợ đó dương cò trộm miên lan miên mà tô miên lôi miên cạn miên tè sầm bay ai tê vấn đề ao kia được sai thầy dương nẹt miên xò má lục sự thầy á đó kia được sai chẳng chẳng ấy đang bị ban chừng này như đó dương mà dương ọt phong nặng
nâng ai vì miền trung này vậy thế nên chẳng à đường sự đây là o khác coi chẳng này kia là xa thì dương là o bên tai dương ở bàn là o rồi kia thà phóng nó bây giặt bây dài người lại nâng nâng ai chẳng phật bò đi sát dương trong đằng à bị là xa khác vì mình bậc cao thà là o đấy vì bằng cọp rương à cọ không nâng tràn nè nâng ai vì bằng cọp rương à cọ không nâng tràn nè hay rương rương này bị mình là o bị à cọ nâng ấy có vì mình ạ cõi bê đài vì thua ở dương nâng miên sma ở đây miên sma ở đây hồi nà nhóm cả đang nhóm ba lược rương muối kê nì dây ngày muốn nâng miên bong mà nét cọt cà bì môn sử máy COVID tích nâng ấy cọt xung phí tư Amerik nâng ấy xung phí tư vượt lệ nâng ấy xung phí đôi thà trong cửa xa xâm phía ấy chẳng tình nào mà đầy chẳng hết á đó xâm phía thật lẽ còn on chất á nâng ấy on chất á đó là phê on chất nhân thức sắp tại ác nế xâm mây dương miền rô corona covid nế nâu rốt để còn trong tàu nâng vực cát chả nà cát chả nà nâng xâm ạ chia sài đọc bột bò đi sát nơi xa rốt ảm rệch mình dây bật tốt bằng áp ấy thế còn là lực chỉ hẹt phàl mơ thế đầm bây chả nà ấy đó tới có sầm phi ọt chóp thề đờ thề tới có ọt bàn tới từ tu là à ruột nâng cao làng mỏ đờ bề ruột nâng cao làng mỏ nhiệt nhiều bột bò thì sạt ấy có thả ô sầm nàng cọt vịnh sầm nàng cọt vịnh có thắng bờ tàu cọt thay và bàn nà thế hay tàu bật chương dồn ho tàu ấy có thả tàu cà pi hay cọt cọc sao ấy phong chẳng á na nghi chòng na ai nơi rót đại quạt trong tư chụp chung con trai nâng vi sầm bồ nẹ cả nâng rọp liền nẹ tao hai rọp xài nẹ tao hai cái nè đời chắc à ca bị quạt sầm phi ắt chưa ông nó quạt on chất quạt khăng ghê nè nẹ đại cái ao quạt lẽ nà mình trai con sơn nâng quạt tao sập á này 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 dân tư đã lấy quạt lui o cồn cái mình ao tư nâng cái nè riêng khan á เรื่องอักระเต้ปัญทาวิปองกอบเรื่องละอ้อเตอไงกล่าวปัญทายังเมื่อดังไงให้อายบทโตเต้บดาเต้เต้บดามช่วยคำบอลอ่อยถูกเรื่องกระทันนักเคยดาวขมายเออขมายมาเต้บดาบอลก็ซาลนายไหนมันช่วยเชื่อมสัมเพมันช่วยบอลก็ซาลังช่วยมันช่วยซะอัดดังทับบอลก็ซาลังจำช่วยในเปลือกกล่าวตีเตี้ยดังเมื่อเคยยังบันทาเรื่องคลาเยื่องก็ไปหยาบประตูบอลก็ไปหยาบประตูไอ้ไปด้เรื่องคลาเด่นก็ไปหยาบประตูบอลไปทั้งยำบานเตอร์อัดบอลนะบันทาวิมีนเรื่องคลาบอลนอมไออัดบานเตอร์วิ่งจังไอ้เหยียดโยมปวดบ่อในศาสตร์ยังจะน่าเกิดมือเรื่องคลาบอลนอมไออัดบานเตอร์เรื่องคลาบอลนอมไอบานเตอร์ไอสอกซานจังเตอร์เรื่องคลาดักกาดักบานนั่งเวียนเหม็นบานหมอกในสิได้สอกไอ้น่ะเรื่องคลาบานเวียนเมียนเรื่องอักระขนมบานหนึ่งเรื่องคลาออดปัญตาเวียนเมียนเรื่องละออขนมออดหนึ่งจังเปดออดยังกับโตจัดเปย์นั่งไงบานกับออบานกับออเปย์ออดกับออนจัดเปย์โปรบานจนก้าวเวียนเมียนเรื่องอักระขนมบานนั่งไงนามวยจังงั้นนะให้ออดเวียนเมียนเรื่องอักละออขนมออดนั่งไงนามวยจังไงนั่งไงอันนั้นเวียนเรื่องชราจังอ่ะเรื่องเปคลาได้ยังออดนั่งฮะเวียนเรื่องละอ้อขนมออดนั่งอ่ะน่ะเรื่องละอ้อขนมออดนั่งนั่งไงละอ้อขนมออดนั่งให้เรื่องคลาเวียนอักระขนมเมียนนั่งในบังกอบอักระขนมเมียนนั่งละอ้อขนมออดอันนั้นยังไปจานาแต่ขยมยัยอธิบายมันอ้อให้มันแต่ในนั่งคือถ้าปวดบ่อในสัตว์อาจไปจานาเคยจังอ่ะเด่นนั่นไอ้พิจารณาเคยจังนั่งไงเมียนสันทากียมวยทอมปนาปนัยนั่งไงเคยวิลออเด้ไอ้ดอลเตอร์วิเมียนโรคเมียนไอจังเตอร์เรียทบาทเป็นสระเป็นเตอออกเหนียวไอ้เตอร์บัดสันทากียหนึ่งยังเตอร์ตัดสายเท้าเนาะกินเนี่ยเธอสายเนาะรงฉะกิเธอมากิเธอไอ้เนาะนั่งวิลออเชียงไอ้ทากียเมียนไอ้เตอร์บัดออกหายกันเด้ไอ้จังอาเราบอกได้เมียนปีมดมาวิลออปีมดมาแม้นมันแต่กลายมาที่วิเตอร์เชียมันละอวิเตอร์ขาดวิเตอร์ใส่ใส่จังเตอร์เคยนะวิบังกอบเมียนนั่งบังกอบกรอกขนมเมียนนั่งเรื่องคละวิเมียนละอขนมเมียนนั่งได้วิเมียนออเต้ปัจจัยเรื่องคละ
đòi trả nó cứ thà bằng cọp à miền nó cứ à cọ không miền nè sự phép miền bà nó vì ai miền rửa cọ ngày nào muối á dân phật bồi sát dân cầm bài chạm tàu chật ấy pe không rương đài à, mình miền nâng về miền rừng khá là o đài tây ủ tiêu thà phật bồi sát khác có tàu chật thắng theo vừa mạch ấy chuyện này đội mình miền bà đội kê cày cọ na ta sầm bạt ấy ấy chẳng ta cọ na cọ na ôn thai về riêng cò cò nâng về miền riêng kha nát cả để riêng cò nâng có chỉ hai thưa riêng mình plơn plơn chỉ hai thưa riêng mình phơm bự báp á miền này kha đòi xa từ riêng miền nâng nó nhiệt nhộn đòi xa từ riêng miền đó phơm bự báp pro miền tro bọc mắng à phơm pana thì ba tơ phơm ăn từ nay tiền thèm tiền chẳng tơ vụ ai miền tro hay ai tự đôi thả và lai và lọp kênh và ban kê thèm tiền ai từ bậc bậc khóc non cam đôi sự thay bớt buồn nè ai chẳng tới sự bầu sự bay lời cạ chài vì mỏ chẳng tới có thả từ à bậc bậc khóc non cam mê số mà cha cha ai chẳng tới nữa đời xa từ miền trọp nâng người này hay là bờ miền trọp hơi từ thường bờ bám chân ở đài lưng ọt trọp lo chieng ngay nè bờ miền trọp sầm bát tràn hai từ thường bờ bám ọt trọp lo chieng chẳng ban này thả bớt bò để sát đài dương cây cỏ nó dừng mà chăm on chặt để chuôn đó chiết nó ngay bởi dừng miết với tới gì dừng phơm bơ ba đời xa miết nằng á vậy chẳng bền tham mình ao prang prai rồi trò sầm bát ấy thế prang prai tới nâng ca rồi trò rồi sầm bát nâng prang prai tới vận tải thả cùng ao on chặt nếu pe để on miết trò sầm bát tràn đội kề nó nè về miền rừng khác pe để dừng miết dừng tới gì phơm bơ ba không nâng cây lên nữa hai bờ mình chân thế cháu lui cháu plon đại xa rừng miền đang ấy anh cao thì cò du mà hai chiếc thợ rô bán ở ngày miền mà ngày đứng sau cháu plon sập bạt đại xa từ miền đang anh đang bán thả rừng miền đứng vì mình bọc cát thật sốt từ lọ mà rồi phía rồi nó thế à dương cột kia mà nụ tu tư lơ bị phục lục chôn chập vô à miền miền đứng vận tải vượt miền ban khơi à bằng cọp à từ nay không rừng thả miền miền liệp miền vô miền trọp miền ấy đứng về bằng cọp rừng on từ lại không nâng dương mưa ắt khơi không nâng ngày nè nè ngày là hậu đó thả tê và đá mình chua dương dương cọp lần lần mình chua dương bớt xanh dương miết ai miền cam pi và đi na này mỗi thua dương vì nia on từ lại đó thà chỉ vất của miền này rồi xa từ miền nâng anh chẳng à đôi chỉ rừng rụp sạt rụp bẩn sạt anh chẳng nè kha rụp sạt nè kha rụp ắt sạt nè kha ban rùa bạc cọ năng ấy để ban sọc sờ vặt tập hiệp lò miền sọc miền sờ đây miền đôi thả mình miền rương pa nhà hà ấy trả nè khá rương pa nhà hà tệ tông đó chỉ vất từ tiết đời xa từ rừng rùa sạt nè chẳng là cả miền rùa sạt đó vì mình bạc cọ thả ban sọc ấy na cả để ban miền rùa sạt đó vì mình bạc cọ thả sọc ấy na nhiệt nhộm chẳng ấy ban chụp bịa dương thả nè sạt tràn tại áp hộp nó đời xa ấy để thả sạt đó vì bạc cọ không nâng thái mình ban đây thả sạt nó vì mình là o thế vì là o hơi và tay dương này rụp mình sạt đấy dương treo cái lệ mới khi nông rừng thả này để sạt nó còn mình và các bạn sóc để sạt sạt đừng đài cái đần đài một khnề cái sợi lan đần đài một khnề chỉ lo to tên khnề say say dân thơ hay treo chụp rừng này rừng nô dạng tra để sạt tại rừng miền rừng sạt đừng cho rừng nông lúa và đã chết ngọc ấy vì nhận nhộn bột bò để sạt nâng ấy về mình chỉ bền được bền nôn á về mình chỉ tìm phật này tục á vì chơi tại miền bắc trái tạ tay là hô là o tạ tay nhà cọ là cọ tạ tay là o chân tư tạ tay từ vinh từ mau tạ tay từ vinh từ mau anh chân vì khi miền bàn sọc son để phep ấy pro hà đường bàn này bàn nô ấy nâng nô hay na vì chọc đường tê đường nông lô nâng nô bàn sạt bàn là o bàn trọp bàn say bàn say những vì ở miền bàn sọc pro hà bàn nâng tê nâng ấy nè anh chẳng phật bồi sát dương trai vị cha na thả nếu bề khác để dương ọt dương cỏ nâng dương trai trai o thả vị chỉ riêng là o mũi để dương bơ mình khơi anh thả và rời xa để dương ọt nâng ai bàn dương ọt chăm bạch từ bàn năng bạch trên giữa mũi kia đẹp mi này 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 đầu tê rời xa để dương ọt nâng ai dương cỏ nâng ai bàn chỉ dương có mấy trăm tật phơ ba bề na pro miền trọp đài pro vì miền riêng chán á nè để miền trọp hai tật phơ ba pro trọp á nè nàng ấy chấm nai lôi cả anh để miền hai nâng phẩm mát bơ nghi nè đợt tây tơ ấy tơ hay nàng ấy miền miền nẹ miền thật thệ về bon nông trọp nâng phong tơ một phơ bon mình ở xa sơ nàng ấy hai tơ và bật khó xem xem tiền đại xa từ rừng miền trọp nâng chân chân phật bồ đề sát dương
hơn là sắp mơ tới đầm bay chỉ bọt bây giờ là thay dương mình chăm bài từ và bà chết ở rương thà dương mình miền đồi kê dương về mình lọ đồi kê dương ấy nâng cứ thà dương mình chăm bài từ và bà chết ấy bây tê kì mơ nghe dương có đá hơi điện kì mơ nghe dương có đá dương còn bài chăm từ và bà chết ấy bây tê chôn cá là rương kì mơ nghe dương nó vừa dương rừng bằng vừa dương mùa muôn đại sao kì mơ xa dương hết đó nâng này cái mương xa dương cái mương nghe dương ấy chẳng biết mình có thả cọ là hốt đâu rồi ná cùng được tàu chất ở rương bịa là cái thả cái mương nghe dương ná cái mương nghe anh ná ấy cùng 300 được tàu chất ấy bê ở rương cái mương nghe nó rương khác với chỉ rương là ô xâm rạp dương ở dương trăng ở dương prăng prai ở dương stu sti la hơn tầm bấy cùng ai cái mương nghe và đà rương là xa thôi ở dương thẹn lông vĩnh của miền đài chẳng hết tiền thế là nâng hơn là chỉ hàng đa em này thoa mi cả thà nâng khla khla chân tơ tiền nâng ngày miền